Guys, kalian tuh banyak banget yang nanyain kan sama aku, Kak pakai skincare apa? Nih aku kasih tahu ke kalian ya, aku tuh pakai skincare dari Repair Skin. Ini benar-benar bagus banget dan aku tuh lagi suka banget sama ini nih, Moisturize Bright Skin. Ini tuh memperbaiki skin barrier, teman-teman. Tuh kalian bisa lihat, ini aku nggak pakai filter, jadi benar-benar real banget gambarnya. Pokoknya best banget, bikin kulit lembab, kenyal, glowing, awet muda. Terus skin barriernya jadi bagus. Pokoknya best banget. Kalian harus cobain deh.